Oke, strike. Woi, ya. Babon itu, babon. Masya Allah. Mocel. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman cumingers, kembali lagi bersama saya di channel Eki Pombo. Jadi kali ini saya mau coba mancing cumi di sini lagi di spot Molotabu, spot yang sudah tidak asing lagi di video saya. Oke teman-teman, jadi nonton terus video saya. Salam saya Eki Pombo. Oke teman-teman, mari kita coba. Kita akan coba dengan umpan warna pink. Siapa tahu saja kita bisa mendapatkan strike. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, mantap. Oke, strike bro, strike kecil. Hahaha, mantap. Oke bro, lumayan, hahaha. Oke, lanjut lagi. Aduh. Oke, strike. Woi, ya. Babon itu, babon. Masya Allah. Mocel. Aduh. Kenapa itu? Aduh. Cek. Soe betul. Oh, siapa tahu masih ada. Coba. Oke teman-teman, tadi sempat mocel 2 kali. Memang sial. Hah, itu, strike, span, itu dia, itu dia, babon men, iya, saya babon men, ternyata dia ada di situ men, tadi dia sempat lepas,
Dan sekarang dia ini pai-pai bro. Besar-besar. Ada 2 tadi. 2 baku iko kamari. Aduh. Memang. Ada 2 ekor tadi. Besar. Lumayan. Oke, lagi coba yang sempat mocel tadi itu. Makan di pinggir. Bro, kita coba lagi. Oke, coba. Oke teman-teman cumingers semua, jadi sampai di sini dulu video kali ini, karena itu sudah sore, mau tidak mau saya harus pulang.